Bore da i chi gyd a chroeso i'r oedfa. Diolch i chi am ymuno ni ar fore Gwener y Groglith ar gyfer yr oedfa fer hon o ddarlleniadau, gweddïau ac emynau, a fydd gobeithio o gymorth i ni gyfeirio'n meddyliau a'n calonnau at Fryn Calfaria ac at y groes lle bu farw Iesu er mwyn i ni gael byw. Cofier am y croesbren garw lle cuddiwyd wyneb Duw, lle gorffennodd Iesu farw lle ddechreuais inne fyw. Dwed o hyd pa mor ddrud iddo ef oedd cadw'r byd. Croeso i'r oedfa. Daethpwyd ag eraill hefyd, dau droseddwr, i'w dienyddio gydag ef. Pan ddaethant i'r lle a elwir y Benglog, yna croesoeliwyd ef, a'r troseddwyr, y naill ar y dde a'r llall ar y chwith iddo. Ac meddai Iesu, O Dad, maddau iddynt, oherwydd ni wyddant beth y maent yn ei wneud. A bwriasant goel brenne i rannu ei ddillad. Yr oedd y bobl yn sefyll yno'n gwylio. Yr oedd aelodau'r cyngor hwythen i wawdio gan ddweud, fe achubodd eraill, achubed i hun os ef yw Meseia Duw, yr etholedig. Daeth y milwyr hefyd ato a'i watwar gan gynnig gwin sur iddo, a chan ddweud, Os ti yw brenin yr Iddewon, achub dy hun. Yr oedd hefyd ar ysgrif uwch i ben, Hwn yw brenin yr Iddewon. Yr oedd un o'r troseddwyr ar ei groes yn ei gablu gan ddweud, Os ti yw'r Meseia, achub dy hun a ninne. Ond atebodd y llall a'i gyryddu, Onid oes arnad ofn Duw, a thithe dan yr un ddedfryd. I ni, y mae hynny'n gyfiawn, oherwydd haeddiant ein gweithredoedd sy'n dod i ni. Ond ni wnaeth hwn ddim o'i le. Yna dywedodd, Iesu, cofia fi pan ddoedd deyrnas. Atebodd yntau, Yn wir, rwy'n dweud wrthyt, heddiw byddi gyda mi ym Mharadwys. Erbyn hyn yr oedd hi tua hanner dydd. Daeth tywyllwch dros yr holl wlad hyd dri o'r gloch y prynhawn, a'r haul wedi diffodd. Rhwygwyd llem y deml yn ei chanol. Llefodd Iesu â llef uchel, O Dad, i'th ddwylo di yr wyf yn cyflwyno fy ysbryd. A chan ddweud hyn, bu farw. Gweddïwn. O Dduw ein Tad a Thad ein Harglwydd a'n Gwaredwr Iesu Grist, wrth syllu ar dy groes, rhyfeddwn at faint dy gariad tuag atom. Cymorth ni heddi i fyfyrio'n dawel ond yn ddwys ar aberth Iesu ar y groes. Ar y ring, y gwawd, y bicell fain a'r goron ddrain. Cymorth ni werdd loes dy galon di dy hun yn nioddefiadau Iesu Grist. Down a'n tristwch at y groes, oherwydd y colledion sydd wedi bylchu'n bywyd a'r doluriau hynny nad ydynt yn gwella. Down a'n heuogrwydd at y groes, am i ni achosi poen i eraill, ac am i ni syrthio'n fyr wrth ofynion di arnom. Down a'n dicter at y groes, o achos ymddygiad anghyfrifol pobl eraill, ac am i ni gael ein siomi a'n brifo ganddynt. Down a'n hofnau at y groes, o achos ein gwendid yn wyneb grym creulondeb a'r atgasedd sy'n berwi arnon ni'n hunain. Yr wyt ti, Grist croeshoeliedig, yn rhannu â ni yn nhristwch, euogrwydd, dicter ac ofn y byd. Wrth groes, helpa ni i ymgynnal, i faddau ac i garu. Arglwydd Iesu a ddioddefodd drosom ar y groes, gweddïwn dros deulu poen ym mhob man. Dros y rhai sy'n dwyn croes afiechyd a llesgedd, y rhai sydd yng ngafel anobaith ac iselder ysbryd. Dros y rhai sy'n dwyn croes galar a thristwch, a'r rhai y mae hiraeth ac unigrwydd yn eu llethu. Dros y rhai sy'n dwyn croes gormes a thrueni, a'r rhai sy'n nychu o brinder bwyd. Ti a brofaist holl boenau teulu'r llawr. Rhwydd blant anghenus ym mhob man, dy dangnefedd yn 'u gofidie, a'th nerth i gynnal yn 'u gwendide. Clyw ni yn enw Iesu Grist, a'n dysgodd i weddïo trwy ddweud, Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw. Deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen.